Begini Pak RT, nih Pak Bokir, barang nih kerjain Mamat. Iya, yang suka Bokir tekin. Peda! Peda! Peda tuh Bokir, jangan sama Mamat. Ini sampai sekarang kan. Mangus dah, mangus. Ini mah Otong. Ini anaknya. Oh, yang si Otong ini si Otong. Ini si Otong anaknya. Ini bapaknya Tatang. Ini si Tatang bapaknya si Otong, ini dia bapaknya. Iya. Kenalan saya, ini si Tatang ini Pak RT. Lah kan tuan dia. Nah iya, bapaknya. Tatang, ini si Titing. Totong. Totong. Totong anaknya Totong mah. Nah ini bapaknya Tutung. Ini malah dia bagus mengenai soal pembayaran kerja. Kan Pak Bokir udah dikasih surat. Dia bilang kalau gua nggak datang ke kantoran, Pak RT mau jadi apa? Buset. Tuh. Bokir ngomong begitu? Begitu. Kir, lu harga biar kaya, pakai pikiran ngomong. Nih biar jelek RT punya wewenang. Lu jangan sembarangin. Menghina RT berarti lu menghina gua, Kir. Lah, ini sama diomelin. Sorry ayah, Lu nggak mau nunjuk-nunjuk gua lo? Ya. Lu jadi apa lo? Bener, RT, lu kan terlambat. Udah gitu, nunjuk-nunjuk bodong Pak RT ditunjuk-tunjuk. Lu jangan ngadu aja bego. Pak Tatang sama si Otong, ini Pak Tatang, ya, anaknya kerja di rumah Pak Bokir sudah 1 minggu, kerjaannya sudah selesai dibayarnya belum. Ya. Mau jadi apa Bokir? Nah, pindah ke gua sekarang ini. Enggak. Kalau kerjaan orang udah selesai dibayar belum? Iya Pak. Hah? Iya Pak. Dia kan punya anak bini. Tatang. Biar beneran lah dikit. Iya ya. Iya nggak? Perhatiin, makanya juga Bang mah. Ya terima kasih Pak RT. Hukum karma, hukum karma di mana juga dibalas. Enggak itu. Nah ini tinggal ya kedatangan dia, apa dia mau bayar ini hari, selesaikan anak-anak apa enggak, saya kurang tahu juga Pak RT. Jadi belum pernah terima duit sama sekali dari Pak Bokir? Belum, mana udah ngutang angus. Biasa sih lu kalau kerja, belum ngapain udah ngutang dulu. Jadi lu kerja berapa hari? 7. Apa 7 hari belum dibayar? Orang kata bulan minum juga kagak. Waduh, bagaimana Pak RT? Sampai 7 hari ini belum dibayar. Bagaimana perasaannya Pak Bokir sama orang kaya? Dia udah 7 hari belum bayar ini. Apalagi ngomong. Pel keluar air, Bang. Keluar air. Udah biarin kalau cuma mariin. Air. Iya. Lu keluar air sini. Sesuai janji dia, bangsa 2 menit lagi dia sampai kemari Pak RT. Bang janji suluh janji dia Pak RT. Gue salah ngomong, salah. Lu kemari. Ya, katanya 10. 10. 10, 10, 11, 1, 2. Bagus loh. Kayak mujair begini. Ngerti. Ya tunggu aja sampai sini. Tunggu aja. Lagi dia sampai. Kita paranin. Dia udah janji mau kemari. Ini kan sekarang gini, Pak Bokir lu paranin. Assalamualaikum. Terus, kira-kira ada itu gue Ada orang orang masuk digertak. Masuk, Pak Bokir. Emang lagi tunggu-tunggu deh nih. Gini. Coba kasih duduk Pak Bokir. Coba cari. Duduk Pak. Gua yang merasa dirinya miskin minggir. Ya, satu duduk. Pak Bokir duduk. Saya baru maksa sampai. Baru ada yang mau disuruh sono. Duduk Pak. Duduk Pak Utang. Pak Utang. Ya, bisa kamu yang bayar. Pak Bokir duduk Pak Bokir. Mas. Nah, semangat tangkring di situ. Jangan tungkrang tangkring dulu. Tuh, pindah tuh, Pak. Tuh, geser. Duduk. Duduk, kali aja. Coba yang bersangkutan sini. Jadi duduk Pak Bokir. Jadi kedatangan dia kemari bertiga ini, dia ini lapar. Lapor. Lapor mengenai persoalan kerja di rumah Pak Bokir dan Mamat juga ngerjain punya Pak Bokir. Nah, Mamat ngerjain punya Pak Bokir. Salah ngomong dia. Mamat katanya ya udah dandanin punya Bokir, betul? Iya, Bukan itu. Menurut si Mamat dandanin barangnya Bokir. Ya. Salah. Begini Pak RT, nih Pak Bokir, barang nih kerjain Mamat. Iya, yang suka Pak Bokir tekin. Sepeda. Sepeda. Sepeda Pak Bokir dan Mamat. Ini sampai sekarang kan? Emang bener kan? Udah. Minggu belum bayar. Tenang. Tepat dong laporan. Ke satu, yang pertama adalah bahwa ini Pak Tatang sama anaknya bekerja di rumah Pembokir, itu sampai sekarang ini kerjanya sudah selesai, uangnya belum. Apakah benar itu? Nanya aja. Eta. Iya kali. Emang belum sampai duitnya? Duitnya udah belum sampai. Udah ngirimin belum? Gue baru mau ngirimin. Ya orang baru mau ngirimin udah saja. Kalau bukan orang kaya gue jebret. Udah. Belum. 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 Ya, belum. Itu. Satu, Mamat juga kan yang dandan sepeda. Oh, bukan beli pas. Belum. Belum. Ngomong kuat-kuat amat lu kayak ngomong orang budak lu. Ya, saya merasa salah. Merasa? Merasa salah. Salah? Salah. Ya, berarti merasa salah. Salah. Merasa salah ya. Minta maaf. Semua. Ya kalau gitu saya bayar. Iya gitu Pak. Iya dia bukan apa, dia mohon bantuannya kepada saya datang kemari bukan lapor apa-apa. Mohon bantuannya supaya bisa adalah mengurusin mengenai persoalan kerjaan dia yang belum dibayar gitu Pak. Iya iya. Jangan takut, jangan takut. Bayar. Jangan takut dah, hasil ini hari. Mat. Iya Pak. Lu juga mau dibayar. Bukan nggak mau dibayar, mau dibayar. Mau di cuma lambat ya Pak ya, cuma lambat gitu aja. Ya, mungkin minggu-minggu inilah. Minggu-minggu ini. Minggu lah. Gimana? Kemarin seminggu lagi, 2 minggu. Ya, ini nambah lagi seminggu nih mah. Iya dah, begitu Pak Naya. Saya mohon diperhatiin lah. Emang nganterin surat. Katanya panggilan dari Pak RT kan? Hah? Katanya panggilan dari Pak RT. Betul. Oh, yang nganterin surat ke rumah Pak Bokir? Iya. Ini maksudnya ini mertua saya. Iya, mantap gue Pak Bokir. Iya, ini lagi kita namanya ini jangan urusan gitu, jangan kayak Bapak Haji Omar. Urusan Pak Haji Omar begitu tuh, janji perjanjian kan mau bayar nggak dibayar. Janji mulu. Janji mulu. Janji tanggal 15 enggak, tanggal 5 juga kagak. Pak Haji Omar orang kunciran. Pasar bengkok, urusannya jelek tuh orang tuh. Iya. Nah, gitu, jangan jelek gitu. Jangan sampai. Dia katanya ngakunya mbak pimpinan, ya nggak ngurus orang nggak bisa, apalagi ngurus anak buah bagaimana. Gitu. Jangan dikulan yang begitu. Pokoknya begini, emang kesalahan ini saya sudah terima. Asal jangan sampai saya dituntut atau dilaporin ke polisi. Saya malu, saya orang kaya. Ya, malu mah ngunyain tapi ya. Kalau gitu, kalau gitu punya malu juga ya Pak ya? Ada dikit. Kayaknya banyak juga Pak malu. Ya ini maaf ini ya Pak, ini Pak Hansip tolong ya. Iya iya. Jangan sampai ada kecewa di belakang kalinya. Oh, asal Pak Bokir lunasin sesuai janji Bapak, saya sih nggak jadi masalah. Bisa dong kalau saya minta bantuan sewaktu-waktu. Oh bisa aja. Gampang. Terima kasih ya. Ya udah Pak ya. Ya, kalau Supaya gitu, saya nggak lama-lama, saya mau ngambil duit dulu di bank.